Molweni bamphakathi man, ndilapha kwaPrep lethunana ebendizotsalwa igazi ndizoncuntsa entsulini. Apha kwaPrep uyaza utsalwa igazi ujonga uba awunaye na utata uShavi. So if awunayo utata uShavi uyathathwa usiwe kunesi. Unesi kufika ukhethiswe phaa ufuna unikwa iipilisi okanye ufuna unikwa injection. Injection uyayihlaba igcwala apha egazini lakho ungosuleleki ngutata uShavi. Le nto ayixhomekeki ukuba uthiwa ulihule, hayi ayihambi ngabuhule. Ungathi umntu lo wakho ukanti umntu wakho wena uziphethe kakuhle, kanti emsebenzini unosupervisor no-Department of Health phaa emsebenzini. So uyazikhusela ukuba ungadibani no-Department of Trade, Criminal Matters Repastered. Thank you.